So, da ni yn y aquarium sydd dim ond efo anifeiliaid pridorol, so bob dim ydych chi'n gallu hyd yn yr afon mewn tylu, ydych chi'n gallu hyd yn y aquarium ni hefyd. Da ni'n lot o gwaith cadwraethol hefyd, so byddwn ni'n gweithio efo achub cybanod, da ni yn bridio cymwch a moerfech. A wel, swydd fi, dwi'n gweithio ar y desg yn y sŵ yn gwneud pethau fel dwi'n cymryd tymherau, bwydo'r pysgod, yn gweithio efo cyfryngau cymdeithasol, so mae yna andros o amrywiaeth yn swydd fi ar y funud. Gan bod ni yn tîm bach, dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn ni gallu addasu i bethau pan ydych chi angen, so bod yn fyny i bod chi'n barod i wneud bod bynnag chi, ond mae'r creadigrwydd yn bwysig iawn, dwi'n meddwl, so pobl yn meddwl yna, yn enedig efo, yn amlwg efo darnadd o cymdeithasol bod chi angen bod yn creadigol i gael bobl i meddwl amdano anifeiliaid mewn ffordd gwahanol a gweld bod nhw yn rhyfaf a bod nhw'n fel a bod nhw'n fel. Ond hefyd pan ydych chi yn siarad efo cwsmeriad yn gofyn amdan anifeiliaid gwahanol, mae'n bwysig iawn bod yn creadigol ac yn brwdfrydig yn beth ydych chi'n fannos yn hefyd. Wel, efo ganlwyn sydd ddim yn byw yn yr ynys, mae'n digon agos. Dwi'n byw yn Bonewydd y Technig yn Arfon, so mae'n digon agos i fynd yma. Ond mae lle harf iawn, mae'n neis dod i'r gwaith bod i'n mynd lawr y lôn yma a cael gweld y golygfa harf yma. Mae'n neis cael darn o diwylliant Cymraeg yma hefyd, pan mae lleol dod o gwmpas am ni hefyd. Wel, mae rhywun sydd wedi astudio Fangor i astudio biolog morol a igoneg, ond i eisiau job yn y maes ar y diwydiant yma. So, dwi'n andros o ffodus i gael mor agos i gallu gweithio efo anifeiliaid sydd fi bob tro eisiau gweithio efo. Ac dwi eisiau mynd ymlaen i gallu gwneud pethau efo cadwraeth ac efo problem andros o brofiad yna gweithio efo nhw. A dwi'n meddwl, ydych chi'n gael pryntio chi'n weithio bod chi'n gwneud pethau bwydo cwbanod weithio, neu ydych chi'n di-helpu achub rhywbeth. Cos ydych chi'n mynd i fan i rhythm monotonous mewn weithio, mae'n bwysig gyda bod fi andros o ffodus gallu gwneud beth dwi eisiau gwneud yma. Peidiwch â bod yn digaloni gormod os mae'n chi'n troi o a jyst cael ymlaen mynd a trio meddwl am ffyrdd ydych chi'n gallu sefyll allan i bobl eraill. Yn yma, cos am lot o bobl yn siarad Cymraeg yr iaith gyntaf yma, so mae'n gwneud i sefyll allan yma. I bobl sydd eisiau rôl yn rhan o'r byd morol, mae'n bwysig jyst gwirfoddoli yn lle am ddim, a jyst cael profiad yma, a mae pobl yn gweld bod chi yn fodlon wneud pethau gwahanol a mae yna mwy o siawns o ffigwyr o hynna. Fel i siarad cyn, mae'n anodd cael mynd ymlaen efo ac i cael swydd i gychwyn efo. Dwi'n meddwl bod yn ffodus gael bod fi'n siarad Cymraeg a maen nhw mewn lle sydd eisiau i rywun i siarad Cymraeg, so wedi cael swydd o glynedd hynna, ond mae'n really overpopulated yn terms o pobl sy'n mynd i Fangor i astudio biolog morol a mae'n anodd gallu sefyll allan o'r pawb yn ar efo mewn ffordd amdano fo, so mae'n jyst yn anodd sefyll allan i gallu cael cyfleoedd i mynd ymlaen yn y diwydiant. Da ni yn dibynnu bobl fel busnes i dod fel cwsmeriaid i weld y sŵ a weld yr anifeiliaid. So, efo ni yn canolfan cadwraeth, ni hefyd yn busnes, a mae'n anodd bob tro cael cwsmeriaid yn enwedig tu allan i tymor yr haf pan mae lot o bobl o gwmpas yr ardal a mae lot o ymwelwyr. So mae anodd cael y balans i fod yn busnes a gwneud pethau. Da ni'n meddwl gwneud lot o gweithgareddau i dolyg, fel grotto Sean Corwyn, a da ni'n cael Elsa yma, a ni'n dweud pobl cael afternoon tea efo Elsa. Ond da ni angen cael pobl dod yma a gwneud pethau arbennig yn nhw hefyd, ond da ni hefyd anad i pobl gyda i gallu gofalu dan i anifeiliaid hefyd, so mae'n anodd cael y balans rhwng y ddau nhw. Nid yw'r unig aquarium yn Nghymru erbyn ŵan sy'n bodoli, so mae'n neis iawn i bobl gallu siarad am bywyd morol sy'n bodoli o gwmpas nhw yn iaith Gymraeg. Yn rhan o swydd fi, mae'n lot o cyfieithu bethau yn Gymraeg i cyfryngau cymdeithasol a mae'n lot o cyfweliadau yn dod i fyny am bethau da ni'n neud y gwaith achub cyfryngau da ni'n neud ac efo gwaith cadwraethol da ni'n neud o gwmpas hefyd.